To, co my wiemy, co jest napisane, to jest czas taki międzywojenny był. W tym czasie tu na naszych ziemiach ta Antonina Pronobis to zaczęła. A my jesteśmy w ogóle, my sobie wzięli od Żarnowieckiego najmłodszy dziel od Żarnowieckiego haftu. To są tak trzymy. A można tak? Wszystko można. Jak się chce, to wszystko można, ale ja jestem. Tam byli ty benedyktinci, a norbertanci. Ja, ty to zaczęli. Ale tak, to co ja wiem, to były te pierwsze. Nie były tak barwne, tak kolorowe, to nie było. To się później zaczęło. Na początku to było prawie żarnowieckie te motywy były, ale nasze, tak gadają, pani Śliwińska doda do naszego haftu te fale sety a Mikołajka. I od tego czasu jest to pójście szkoła, nie? A do tej pory to było wszystko jednakowe. My mieli 7 kolorów, jak ma Żukowa, jak ma Żarnowiec, to wszystko było to samo, ale nasi dodali te fale sety a Mikołajka. Od tego czasu to są inaczej nazywy, nie? Bo te dredzie szkole, to są wcale inne kwiatki, mają już często inne motywy, ale to są jakby nowsze. My byli te pierwsze z tych ostatnich, co są wydzielone od tych norbertanek. Dlatego w naszym hafcie, jak są tak przejrzy zestawy tych tyczk, to tam my mamy wszyscy podobne. Nie zapominajcie, chabrę, koniczynka, a takie elementy punki, bunki, a róże. To jest bardzo podobne do siebie. Jest trochę inna technika. Koło nas my mamy taki styk Janina, to się zwie. I ten styk jest często inny, a my go mamy w koniczynce. Tej my mamy, tu akurat nie mam, ale na dradzie ten, my mamy tak zwane pikotci albo węzełci, to się zwie w tych kwiatuszkach w środku, my mamy to. Nie mamy płasko zaszyte, a ten środki większych kwiatków, to my mamy ten ściek cegiełkowy, to się zwie. W tych kwiatkach, te żółte, nie? To jest cegiełkowy robiony. Takie są różnice. Tego jest udzielana w 78 na kursie tu, zrzeszenie miało organizowane, a pani Rezmerowa była tu. Ja się dowiedziała o tym kursie. Ty poszła na ten kurs, to był grudzień, ja? Grudzień to był. A w styczniu my skończyli, w 79. I od tego czasu je haftaję kaszepszcie. Ale ja mam serwetka, wyhaftowane kaszepscy, ja wcale nie wiedziała, że to był kaszepszcie haft. Ale mnie sobie wiedział, że to wyhaftowane. Dzisiaj wzieram na to często inaczej, ale wtedy to było moje och i ach. Tak, mnie się zetknęła dopiero w 78 roku, tak reszty z kaszepszczym hafta. Od tego czasu myśmy mieli ten klub Mikołajek. To działało. W tej chwili prawie nikt nie haftuje, ale tak pojedynczo. Kto nie ma młodych, to jest szkoda. Moje dziewczęta, ja miałam takie młode dziewczęta, my się nazywali Niezapominajka, to my haftowali 5 lat razem. No ale te dziewczyny powychodziły za mąż, mają dzieci. Ale teraz, jak trafia jedna z nich, to ona rzeczy, jo, wiecie, ja zacznę też haftować. Oni muszą do te 40-50 lat mieć, wtedy muszę, to będzie lepiej.
Je haftaja bluzka szepści. Dlaczego? My na tym kursie dostali do teczki. Ja ci bele, to nie będzie, ale każdy miał jakiś wzór przeniósł. Te im często gęsto, ja patrzę, te ledze, my nie potrafili zrobić muster, ten wzór. My nie potrafili. To tak kto miał, to oderżnął, a to szło w jedno. A wtedy je wzera, te bialci widzieli, tam jest z żarnowca, to było z kartus, to było ten, ale to był taki fajny muster, wzór. Le dodali sece, fale i było, to jest rzekla, nie zostaną przy naszym. Żadny kwiat czy inny nie zostaną przy naszym. I tak questo. I widzę, że nasi te koleżanki, bialci te haftają, ale to są w jedno bluzki, fartuszki, a ja ci serwetki. A jest z kolei ta kombinacja, co to wytknąć. To jest zrobiła zegar. Każdy ma zegar doma, nie? Czemu nie? To jest zrobiła album. Na przykład taki album, to ten wzór jest to nie tu w jedno, nie? Póki album jest, to jest wzór. To ja mam takie kosiczki na święconka. To też jest w jedno, nie? Albo jakieś pudełka, łobryści. A ja przeczytałam, że Gulgowska między innymi wprowadzała jakieś tam motylki, może nie, ale jakieś bączki, jakieś pszczółki. To jest rzekła, je robią też. To moje mają biedronki, a mają motylki. No. A te je pieka do ciastka. Mikołajek to jest moje wszystko. Ja mam taki. Ci w naszym regionie to jest ze Swyrzewa, to była siostra tego Pronobisa, księdza Pronobisa, Antonina Pronobis i Helena Miotk. To były te dwie bialci, co zaczęły te kursy. A tam było czyta, że było ponad 400 bialk zaangażowało. A jeszcze był jakiś pan Lewandowski, ale to już było z Gulgowską, to jest inny czas. Nie? My od naszego kursu to my mamy tak jakby ustalone pewne farby. I to jest fakt, że inni mają inne odcienie. My mamy te trzy jasne, średnie, a ciemne, nie? To jest koło nas. A te mamy jak wszędzie, żółty, czerwony, czarny, zielony, nie? Jedno musi być coś zmienione. Tych obrazków ja mam zrobione chyba z 20, ale każdy jest inny. Taki sam mnie bez nie uda. Jest on nie nadaje na taki sprzedaż, jak to mówią, hurtowy, nie? Ale zrobić 20 serwetek, takich maleńkich, to pójdzie, nie? Lepiej do gospodarstwa, jak tam na słoiczki można sobie zrobić, wziąć serwetka, obojętnie na co. Teraz jest trochę zainteresowany tymi czepcami, nie? Ja mam zrobione dla Hela do muzeum. Pucki muzeum ma cały strój na ten pucki mój. Także ja to robię też na te rewicy, jak te kolorowe, nie? To jest góra, dół ja mam doma, a to ja mam ten serdak, to jest do tyłu robione. Ten ma Mikołajczy, ten ma wszystko. I ja to mówię, ja to robię dla siebie, bo to nie można. Ja im takie zdanie, że to nie można robić coś na przekór. Jak to jest czepcowy, to jest czepcowy. To jest tak samo jak nasi tylko szepści, je nie haftoje w innych kolorach. To jest wszystko robione tak, jak są należy.